Ebrill yr ail ar hugen, 1915, dwyrnod braf o Wanwyn, yr awel yn ysgafn a'r milwyr yn y ffossydd yng ngwres yr haul. Roedd yna adroddiadau yn awgrymu fod yna gryn gyffro tu ôl I linellu'r Almaenwyr. Ac fel yr ath y dwyrnod yn ei flaen, roedd y bombardio yn cynyddu o dir Prydeinwyr a'r cyngreiried. Roedd ail frwydr fawr Ypres wedi dechrau. Ac roedd gan yr Almaenwyr arf newydd, erchill I effeithiau, nwy. Ti fel Cymru, bod yna fardd arbennig wedi canu fardd arall. Achos mi ganodd Hywel Teifi yr englynion rhyfeddol hynny. A mi nath rhywbeth rhyfedd fi'n credu. Wyddes ti oedd e'n nabod y dyn yma fel unigolyn yn bersonol felly. Ond mae wedi gwneud ohono fe fydden ni'n dweud yn yr englynion. Math o ffigur universal, y milwr ifanc, llawn dawn creadigol a laddwyd. Fel milodd ar filodd o'r lleill, a mae rhywbeth yn rhyfedd yn hynny. Fan hyn, sefyll ger bron y bardd trwm, dan brydd tramor. Y dwylaw na ddidoli'r rhagor, y llygaid dwys dan ddwys ddor, y llygaid na llagor. Dwi'n falch iawn bod ni wedi dod. Perundod I Hedd Wyn. Ie. Mae yn bererindod, fel yn diwy. Ti'n beth dwi'n pitio bod fi heb ddod â darn o garreg o yr ardal o Drasfynydd Ffarm yr Ysgwr neu roi yma iddo. Ie. Ie, bydde hynny bod yn braf. Cael ei lladd o amgylch y lle. A ti'n beth llai I ddim credu, ti bod cymaint o bobl wedi cael ei lladd mewn lle mor gyfyng, ti'n bo? Da ni wedi bod yn Mersey Ridge a Passchendaele ac ati, ond maen nhw llathenni oddi wrth I gilydd yn aml iawn. Hynny yw, ni wedi gweld catrodau fydde ti'n gweud o laddedigion yn dyn. Stam diwedd ar un o bron. A wedys ti'r un peth sydd yn haro I yn gryf trwy'r adeg, wyt ti'n meddwl am bob un o'r hynna. Pob un o'r hynna'n bywyd ifanc, creadigol. Llawn addywyd ys I di wedi. A maen nhw'n colli'r cyfan, gadael y cyfan. Gadael gwaith, a gadael gwydd. Gadael ffrydd, gadael ffrwd y mynydd. Gadael dôl a gadael dydd. A gadael gwrddion goedydd.